Mahardika Pro Audio juga sudah ready bolo karnaval di sana Rejo Duren. Bawa 12 subwoofer full JLA seperti biasanya. Untuk loopbacknya ini bawa 1, 2, 3, 4 untuk loopbacknya. Untuk middle yang di atas bawa 1, 2, 3 kali 4 berarti 12 untuk middlenya. Untuk lightingnya ini bawa beamnya bawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Untuk armadanya di bawah armada yang ini kalau dan di depan Mahardika Pro ada zat. Yuk kita ke depan. Ini saya sudah ada di depan Blizzard Audio. Dan di sebelah Blizzard ini ada Gavahil dari Deruju. Ini juga bawa 12 subwoofer. Ini ada Blizzard di sini. Dan di sebelah utara ada brewok. Brewok di depan sana, nanti tak sepilkan ke sana ya. Di sana ada brewok. Kita ke Blizzard dulu. Bawa berapa sub ini Blizzard? Cak. Oke itu lah. Untuk Blizzard sendiri bawa seperti biasanya bolo. Itu sendiri nih. Berapa ini? Ulap. Lampune rada ulap. Lampune sengenge ini. Lampune Gusti Allah buarai. Yuk kita ke Rewo Audio depan. Kita jalan menuju ke Mas Bre ini kalau. Kita sudah nyampe di Rewo Audio. Ini bawa 1, 2, 3, 4, 12 subwoofer sama. Untuk middlenya seperti biasanya bro.